Nisoenggipa aro knasoenggipa sakanti sakbrakon ia salni gnigipa koborrangona rimchaksoa. Attamni bak uan changdi daming koborrangko knarangtaina. Chang 47-gipa 100 drums Wangala manianiko re·baenggipa November-ni 9 tarikoni a·bachengatenga, inenba paragataha. Chang 47-gipa 100 drums Wangala manianiko re·baenggipa November 9 tarikoni, re·baenggipa November 11 tarikona Wangala a·dam Chibagreo ong·atenga, inenba uiatrangko nikna gita man·soenga. Bilsi antion ia 100 drum Wangala festival-ko November jani gisepo manirangko an·ching nikna gita man·roenga. Apsan degen ia bilsini 100 drum Wangala festival-koba re·baenggipa November-ni 9 tarikoni 11 tarikona ong·atronggipa a·dam jean Chibagreo ong·atenga, inenba uiatrangko on·ataha. Israel aro Palestine-rangni dakrikanichi Meghalaya a·dokni sak 27 manderang jerangan jachange dongna gita nangachim ua manderang da·o tom·tome border-ko ga·bate Egypt-ona naljoke re·bana gita man·aha, inenba a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma paragataha. Iani bidingo Meghalaya a·dokni Chief Minister Conrad K Sangmani paragatani gitade, ia manderangko Indian External Affair Ministry dakchakaha, jine a·sel uamang tom·tome da·o border-ko ga·batenba Egypt-ona sokbana gita man·angaha, inenba a·dokni Chief Minister paragataha. Ia sak 27 Meghalayani manderangara Jerusalem-ona pilgrims-na re·anggipa manderang ong·achim, inenba talatnirangko nikna gita man·aha. Afghanistan a·songo banggriani chi sianggipa manderangko segatani sak 2445 mang ga·dapaha, inenba Taliban administration batanggipa mija Robibar salni bako paragataha. Jeon batanggipa Sonibar salni bako Afghanistan a·songo adita chang dake banggrianiko nikangna gita man·aha, jean 6.3-ona kingking bilakbate banggrianiko nikangaha. Ia banggrianion Harat minggipa songjinmao mongsongbate nangchakeanirangko nikangna gita man·aha. Jeon bang·a songrangan noksan ong·ataniko aro nokrang be·gruanirangko nikna gita man·aha. Ia obostao sak 2445-ona kingking ia video-ko paragatmiting somoio siangaha ine paragataha. Aro sak 9240 mangna baten manderang saknaanirangko man·angaha. Iana agreba, nokte 1320 mang manderangni nok jamrang nise galako man·angaha inenba paragataha. Naljokatgipa dolrang nok be·grugimin biaprangniko manderangni manggisirangko am·sandianirangko dakenga inenba nikna gita man·soenga. Sianggipa manderang iana bateba tangdoangnaba donga inenba nikna gita man·soenga. Israel aro Palestine Hamas bobil dolrangni dakrikani da·al sal baksa salgittam ga·dapengaha inenba an·ching nikna gita man·soenga. Ia dakrikanio Israel aro baksanaba Hamas bobil dol, dolgnichini gimik ia salgittamni gisepo 1100 manderang siangaha inenba paragataha. Jeon ia video-ko tarimiting somoio koborna paragatani gitade Israelni manderang sak 700 mangni gita Hamas bobil dolrangni chadrapanio so·otaniko man·angaha. Sak 700-ni bang·bata manderangan civilian manderangan ong·a inenba koborna paragataha. Apsan deken Gaza Strip-ko Hamas bobil dolni kosako Israel manderang Israelni kosako chadrapaniko dakani ja·mano Gaza Strip-ni kosako jakpakpilatanirangko dakaton sak 400 Hamas bobil dolrangko so·otataha inenba paragataha. Jeon da·o dolgnichini gimikko segatani sak 1100 mangni gita Israelni aro baksanaba Hamas bobil dolrangni gimik gimang manderang siangaha inenba koborna segatataha. Israel aro Palestine dakrikaniko nikna gita man·engon, Asian Airlines-rang chimotan Israel-ona bilanggipa airline-rangko gimikkon cancel ka·atokaha inenba paragataha. UN-ni paragatani gitade Gaza Strip-ni Palestine-rangko sak lak baten Israel-ni Gaza Strip-ni kosako missile-rangko attack ka·ani ja·man 1,123,538 manderangko gipin biaprangchina displace ka·ataha inenba uiatrangkoba nikna gita man·aha. Israel aro Hamas bobil dolrangni dakrikani da·al sal baksa salgittam ga·dapengaha ine nikna gita man·engon, South Israel-ni damgittam main area-rango Hamas bobil dolrang baksa Israel-ni sipairang da·o dakrikanirangko dakenga inenba uiatrangko on·aha. Ua main area-rangara Karmiani Kibbutz aro uandake Ashkelon aro baksanaba Sderot minggipa biaprang ong·a inenba talatnirangko on·aha. Sikkim a·doko flash flood ong·anichi jajenge donggipa manderangko naljokatanirangko dakengon Assam a·dokni sak 130 chatro chatrirangkoba Assam a·dokona Sikkim a·doko jerangan jajenge dongachim uarangko da·al pringni bako naljoke rimbapilna gita man·angaha inenba paragataha. Sikkim a·doko flash flood ong·anichi sak 70-na kingking manderang siangaha aro sak 100 baten gimakuenga inen batalatanirangko nikna gita man·soenga. Indakao ingon naljokatgipa dolrang salsal dondipilgija kamrangko ka·enba manderangni manggisirangko aro uan dake jajrenge donggipa manderangko naljokatna gita raken kamrangko ka·enga inenba nikna gita man·soenga. Ia atamni kan·dikgipa koborrang inon matchota ripengrang, nisoanina knasuni sakantikon mitela.